Tervist! Oleme siin seal Tsungelmaal, üks tegev väelane, kaks ajateenijat ja rahe. Terve nädala jooksul laseme erinevaid laskeharjutusi ja lasketeste ning mina ei ole selle relvaga veel mitte kunagi lasknud, nii et vaatame, kuidas läheb. Laem padrunid. Natukene värin on sees, sest et pole ammu ka lilli lastnud. Kohe paugus test kolme hakata tegema on siuke huvitav kogemus, aga saab hakkama, ma arvan. Teenistusrelv oli alguses ka lilli, et selles mõttes olen suhteliselt tuttav selle platvormiga. Sellega saame siis nii-öelda võrdlusmomendi pärast, et kuidas on siis eelneva teenistusrelvaga ja kuidas on nüüd siis uue rahega, et mis seal toimuma hakkab. Tuli oma! Tuli oma! Enne veel, kui jõuame rahe juurde, siis peame võrdluseks rihtima ära oma endised teenistusrelvad ja sooritama test kolme. Nii saame kõige paremini teada, kui suure muutuse toob rahe. No nii, esimesed lasud ka lilliga tänasel päeval. Vintraud on veel külm, nii et praegult suuri tulemusi ei oota. Aga vaatame, kas läks grupp kokku. Noh, kaunis või? Jah. Veits üles, et teib minu praegu ära. Võib rahul olla, väga mõnus. Täiesti võõras relv, mis tähendab seda, et ei tea täpselt, kuidas ta laseb. Aga praeguse seisuga tundub, et kõik on õige, nii et varsti läheme test kolme tegema. Ilmselt tuleb hea tulemust ära. Tunne on hea. Nii ta siis hakkab. Parim tulemus on Kaliliga 126 punkti ja 253 aeg. No loodame, et teeme üle. Eesmärk on üle teha. Tänane rada tundub nagu oluliselt parem olevat kui see, kus ma varem olen olnud. Veebel Pärson on laia missiooni kogemusega endine Scouts pataljoni tegev väelane ja praegune Kaitseväe Akadeemia instruktor. Test kolme laseb punatepiga varustatud Kalil AR-iga. Kuperjanovi jalaväe pataljoni ajateenija noorem seersant Pärnamägi laseb test kolme AK-4-aga. Okei, lukk ette tühidas. Mingi motiveeri. Oled sa valmis? Jah. Tähelepanu. Mina, küberväejuhatuse ajateenija Norem Seesend Pärg. Test kolme lasen raudsihikuga varustatud Kaliliga. Nii, algust läks natuke mähkimiseks. Nüüd proovime aega tasa teha. Super kiire on, sest alguses ma kaotasin kohe mingisugune 10 sekundit aega, sest mu sihikul oli mingisugune mull ees, üli tüütu, aga proovime hakkama saada. Lähed üheks näite, et... Neli!
Ai jah, ikka vänta läks natuke. Jäta 5, 0, 2, 5, 0, 3, 5, 0, 3, 5, jah? Jah. Eks siis kõik lähevad enamasti Bravosse ja Charlisse. Mis tähendab siis Bravo on 4 punkti, Charlie on 2 punkti. 1! Eesmärk on saada enamik kõik golfasse. Ei saanud. See on ühe säinust. Vana hea närv tuleb sisse ja hakkad vigu tegema. See on see sama asi, mis meil eile tunnis see. Räägiti, et see kohe kui stress hakkab Aitama. Peale tulema, siis ka laske sooritus nagu selle võrra kahaneb. Aga loodab, et 100 punkti tuleb ära. Ei saa ära. No loodab, et teeme üle. Eesmärk on üle teha. Ilmselt tuleb hea tulemust ära. Tunne on hea. Ühesõnaga, kui 100 punkti täis ei saa, siis test on sooritamata. Mul ei tulnud 100 täis. Ehk siis loodame, et rahe peal läheb paremini. Nüüd lasime siis oma esimeste teenistusrelvadega test kolme ära. Teistel läks väga hästi. Mul, nagu eeldasin, ei läinud väga hästi. Ehk siis ei saanud 100 punkti täis. Suure tõjasuga sellepärast, et alguses ei saanud siiku pilti või tähendab mulle oli siiku peale ja ei teinud korraliku kontrolli. Eks kõik teised süüdi peale minu. Tuul on, meil on hästi mõnus aprilli kuu kohta, on tore novembril. Aga selles mõttes nüüd saab paar päeva harjutada uue relva platformi peal ja loodame, et tulemused paranevad ikkagi. Meie tegepäelane lasi samuti ka Liliga. Ja Pro Seersant lasi AK4-ga. Minul siis jätkuvalt vana ja ustava Galil. Ja nüüd lähme rae peale. Ei leidnud päris hästi sihtmärki üles. Aga see on juba rohkem selle tihendi süü, kes on relva ja päästiku vahel.